Шамал. Хьадаккха аша, вай генара де кхуза, ахь бойчул тӀаьхьа. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Меллиш, меллиш. Чу хаттар ду. Турпал велахь снять. Турпал кхуза хьалавалар, турпал санве кхуза хьалавалар, и ма дадийш вообще йоккха йон. Цуьнан цӀе а ма ю чӀогӀа йоккха. Хьан ма гуш дешта. ЧӀогӀа ду, чӀогӀа ду, просто чӀогӀа. Декъаза, Дела. Ма дала кхуьйсу. Ма декъаза къам ду вай, ма декъаза. Ай, меттиг йовза дика со. Хьо кепара, меттигаш нахала яхана яц кхо, яц ца хаьа кхуьш нахала. Ма яхь ду иза. Хизар. Кху шо иштта и хилла церан чу оьхкан дечкаш хилли? Дечкаш хилла. До конца хьал хилла, до лабан, бух кхаччалц хьалоьцуш хилла. Лабан хилла. Ей, 15 метр лекха хилла. Эсте кхаччалц. Съёмка ес дийца дуьйцу, иштта тар хилла, ваша хилла, хьа? Лестница иштта хьалуьйш хилла. ХӀара иштта тӀеюьллуш, дечка тӀеюьллуш, ни гуан сан дуьхьал иштта ког чу гӀуттий сан иштта йиналуш. Дечка чу гӀуттий тӀеюьллуш, йиналуш. И муш ди ам та кхасар. Ма вал кхе, лабан де кхаччалц хьал хилла хӀара бов. Сайн хьасия чу, чу, чу. Хай вуьтиг хьалаясса. Сия куьйга хьалаясса, дика ца хьалаясса, буйна дика ца боло, ваш пи Моя, да, пали. Дог вали. Инс ва вешшани хӀора ду. А вот ведар ама тхо а дуьш ду. Ма гӀертна хьала васа. ТӀаьхьара вушиг хьо вуй? Дуьхьал хьалавелар, дуьхьал чу узар ву бахьа. Хьалва шу жара, ира чу суртат нелар самба ал. Вазкарти чу. Жимаш, я сашта, та масана. Чу шена. Ирала хазгу шук цига. Долгочин съёмки талаш. О, и этме году, чу диш.